Íomh go léir is íomh an trocha héine lá mórt Tásúla go bhfuil sibh go léir go maith. Tá méid chun an obair a cheartú óir. Agus ag fécinn tríd na filtáin de obair is léir go raibh dacrochtaí ag anna chu daoine leis na ceistena seo. So tá méid connééis sin aanamh ceist inig ceist. So an seo clocht 8.5 a bhí gin ceistena hain, chuig né 30 agus fé hain. Seo iad na ceistena. Ok, so an seo, dearann sé scríomh gach ceann seo leanas, mar terma single I gcocht áirithe gan cóirithe an olrathe úsáid. So tá sé de géirig nach úsáidimiid é sin. Ach go scríomid é mar cócht a bháin. Ok, so sin an rud níl de géirig an cóir seo. So is féidirling a scríomh, in anad cúig fá cúig is féidirling a scríomh cúig cearnathe. Agus anad é seo a scríomh is féidirling rá tá é fá éaging, so sin é cearnathe. Agus céibé den ruidir sin tá gá cín, so dó é cearnathe. Tá x cearnathe fá x cearnathe, so sin slíanana connééis sin rá nó x fá x fá x fá x. Ok, so seo x cearnathe bháin, seo x cearnathe eile, agus tá haon dó trí cethair, so x I gcocht a cethair again. So seo iad terma a bháin, ok, so níl sé móda nó lúda aon rud, agus tá sé I gcocht rud éigen. Ok, so sin iad na freagraí na cé trí ceist. An sin, dearann sé buin amach na lúbíní. Ok, célíonn sé sin caithfidh tú an dó seo a Iolrú fá na Ifrice atá istigh sa lúbín. Dó nó aon uimhir in aice lúbín, célíonn sé sin Iolrú. Ok, so méid fá. So, dó fá x cearnathe, tá dó x cearnathe again. Dó fá cethair, dó fá móda cethair, sin 8. Ok, so anna chu daoine nach fuair sin I cheart. Ok, 3 fá dó x cearnathe. Well, cé bhéad x cearnathe again, bhí gá cín, anis alreigé sin fá 3 agus tá 6 cín again inis. Agus an sin 3 fá an cúig, so tá muid go Iolrú an 3 fá gach rud atá istigh sa lúbín. So reduce an dó x cearnathe inis an cúig, so 3 fá cúig sin cúig dig. Ok, so nis bhálam é a scríomh is firm níos néite, níos simplí. So tá méid chun scríomh, ok, tá dó x cearnathe gom an seo, agus tá 6 x cearnathe gom san seo. So go thomláin, cé bhéad x cearnathe tágain, well tá 8 x cearnathe again. Comáile sin, tá móda 8, móda 15 gom an seo, so sin móda 23. Agus ní féidirling iad himú níos mó, mar níl siad cosú le chéile tá x cearnathe cén an seo, terma le x cearnathe ann, agus terma just le uimhir ann. So ní féidirling iad a chur le chéile, mar tá siad agsúil, tá siad difriúil. Ok? Ok, an ceann dearnach. So, agus tá méid cné bhagad sios bróí. Ok, ceann seo. Fé hain. 3x fá 2x. Okay, so 3x fá gach rud istigh sa bracéad agus dús sin fá 2x. So 3 fá 2 sin 6, x fá x sin x cearnathe. Anis 3x fá lúda 7. 3 fá lúda 7 sin lúda fé hain agus ní lag x a bháin again. So bí cormach le sin warrant a fine delineation dacker. X fá céin rud. Well, it's just x a bháin atá again. So bí cormach méallar sin. Cé ceann eile, lúda 3x fá gach rud atá istigh an seo, ach ar dús tá muid chun é Iolrú fáin céad terma. So lúda fá móda sin lúda, 3 fá 2 sin 6, x fá x sin x cearnathe. Anis, lúda 3x fá lúda 4. Lúda fá lúda sin móda, 3 fá 4 sin 2,
agus ní lá x amháin again. Okay, so inis bheith an seo tá 6x cairnathe gin an seo agus tá lúda 6x cairnathe. So is termí cosúlaid sin. Níl an 6x cairnathe cosúil leis an lúda féin x mar tá an x just I gcóg de hain an seo. But tá siad san cosúla chéile. So is termí cosúla iad. Termí cosúla iad seo. Is termí cosúla iad seo cuma mar tá x na amháine. Níl aon x cairnathe, but tá x na amháine. So is termí cosúla iad. So tá 6x cairnathe lúda 6x cairnathe againn. Tá me cynnig scríban nach le chéile. Agus tá lúda féin x mód 2x. Tá me can iad le scríban nach le chéile. So 6x cairnathe lúda 6x cairnathe tá 9. Lúda féin x mód 2x. Well, lúda féin mód 2x. Nuair bhfuil tú ag simú agus dalú sláán ifrice agus tá na cóirthaí de friúil, tóg an cóir den ifir is mó, which is lúda, agus dalig an figure is lú an cean is mó. So 2 ó féin sin na ní. So tá lúda 9 agus lúda 9x atá daging. So is féiling é sin ágáil nó is féiling scríb lúda 9x.